Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: المجاهد من جاهد نفسه في الله. Мужагьид ам я, Аллагь патал жуван нефсинихъ галаз жигьад тухузвайди. Жуван нефсинихъ галаз жигьад тухуз тежезвайдавай са чӀавузни душмандихъ галаз жигьад тухуз жедай туш. АкӀ хьайила жуван нефсинихъ галаз жигьад тухун къерехдал душмандихъ галаз тухузвай жигьадлайни вилик я. Алимри жигьад кьуд чкадал пайзава: жуван нефсинихъ галаз, шейтӀандихъ галаз, гъейри мусурман ва мунафикьрихъ галаз. Жуван нефсинихъ галаз ийизвай жигьад, яни илим къачунал, гьадаз амал авунал, дават авунал Аллагьдин рекье ва илим къачунал, амал авунал, даватдал, эхирда кьван, кьиле кьван сабур авун. Пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام сад лагьай ва эхиримжи гьаждал лагьай тир: За квез муъмин вуж ятӀа хабар гудани? Ахпа икӀ лагьана: المؤمن من أمنه الناس على أموالهم وأنفسهم. Муъмин ам я, инсанар чпин мал-девлетрал ва чанарал эмин я вакай. Ахпа икӀ лагьана: والمسلم من سلم الناس من لسانه ويده. Мусурман ам я, инсанар адан гъиликайни ва мецикай саламат я. والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله. Ва мужагьид, яни чан гузвай, дяве тухузвай инсан гьакъикъи ам я, вичин нефсини галаз жигьад тухузвайди, Аллагь Тааладиз тӀаат авунал, яни гьарамрикай яргъал хьана, Аллагь Тааладин эмирар кьилиз акъудунал. Ва эхирдани икӀ лагьана: والمهاجر من هجر الخطايا والذنوب. Мугьажир гунагьар ва хатайрикай яргъал хьанвайди я, тергнавайди. Яни мугьажир лагьайла гъейри мусурман уьлкведа дин хуьн патал мусурман уьлкведиз куьч жезвайди я. Ва алимри лугьузва, виридалай Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай жигьад Мугьаммад пайгъамбардин عليه الصلاة والسلام дин, тавгьид, шариат инсанрив агакьарун я. Ва и чӀехи диндин делил, субутар ашкара авуна винел акъудун, инсанриз баян гун. Ва диндин душманрин таб ва шубгьали месэлайриз жаваб гана, реддия гана, батилвал винел акъудун.